Hoy quiero hablar sobre un mito muy frecuente y es que cuando los niños chasquean los dientes o bruxan o que duermen con los ojitos entreabiertos, se dice que tienen parásitos y esto es falso. Realmente la parasitosis nos deja un dolor abdominal que va y viene, nos pica el ano, podemos tener inapetencia, podemos tener vómito intermitente, pero estos síntomas que se están diciendo del bruxismo y del ojo entreabierto no tienen una relación directa con una parasitosis. Es una creencia, pero siempre tomes en el trabajo de buscar porque en general la parasitosis tiene estos síntomas que les mencioné.